Futbol ve kavga kelimeleri yan yana geldiğinde genelde holiganlar başrolde olur. Ama izleyeceğiniz haberde kavganın tarafı futbolcular sayın seyirciler. Üstelik aynı takımın oyuncuları. Takımının 90+5. dakikada kazandığı penaltıyı kaçıran oyuncu takım arkadaşlarından bakın nasıl dayak yedi. George Călințaru, șut și este o ratare incredibilă. Dikkatsizlik yaptı, topu kalecinin üzerine böyle attı. Călințaru, șut și... Penaltıyı kaçıran futbolcu arkadaşlarının hışmına uğradı. Romanya 1. Ligi derbisi Juventus Bükreş ile Steaua Bükreş arasında oynandı. Maçta dakika 90+5'i gösterdiğinde derbide Juventus 2-1 mağluptu. Tam maç bitti derken Juventus Bükreş takımı bir penaltı kazandı ve beraberlik şansı için topun arkasına yıldız oyuncuları George Călințaru geçti. Călințaru topa hareketlendi. Takım arkadaşları ve taraftarlar umutla beklemeye başladı. Ama yıldız oyuncu topa o kadar kötü vurdu ki herkesin ağzı açık kaldı. George Călințaru, șut și... Hakem bitiş düdüğünü çaldı. Tribünler kaçan penaltı ve 1 puan için oyuncuya büyük tepki gösterdi. Ama tek tepki taraftardan gelmedi. Takım arkadaşları da onu itip kalkmaya başladı. Oyuncuya tepkiler bir süre devam etti. Ortalık araya teknik kadronun girmesiyle kavga çıkmadan yatıştı.